Di sebuah hutan yang sunyi, seorang pria tua menemukan seekor kapibara yang terjerat perangkap pemburu. Dengan penuh hati-hati, ia membuka perangkap itu, membebaskan kapibara dari rasa sakit. Alih-alih lari, kapibara itu memilih tetap berada di samping pria tua. Seolah mengucapkan terima kasih, sejak hari itu, kapibara sering kembali ke pondok pria tua di tepi hutan.